Мусулман дөньяһында бер-бер артлы килгән ике тантана айруса олылап, зур байрам итеп үткәрелә. Һәм был ике мөбарәк байрам Аллаһы Тәгаләне олылау һәм бөтә күңелдән гыйбадәт кылу көндәре булып һанала. Бөтә дөнья мусулмандарынан вәкилләр ошо көндәрдә Зөлхиза аеның 7-нән алып 13-нә кадәр үзләренең гамәлләрен хаж кылуга арнай. Зөлхиза аеның 10-нчы көнендә Курбан гаете башлана. Хажга бара алмаган һәр мусулман уны үз гаиләһендә узгара. Ислам дөньяһында Курбан байрамы. Был байрам хаж кылу юлаһының бер өлеше булып тора. Һәм Зөлхиза аеның 10-нчы көннән алып 13-нче көненә кадәр бөтә мусулмандар дөньяһында узгарыла. Бу көндә иртәнге намаздан һәм өйлә вакытындагы Курбан вәгазеннән соң Курбан малы салына. Гафури районың Сәйит Баба авылында ла авылдың Аминәһе Хакимә инәйнең рухына Курбан байрамы узгарылды. Хакимә инәй һәм Мөхәммәд Вәли улатай Котлыгил диндәрнең балалары бу көндә уларның бөтә нәсел-нәсәбен авылда йыйды. Әйткән һүзләре, өйрәткән кәңәш-төңәше кешеләргә мөгаләмәһе менән Сәйит Баба халкына гына түгел, күрше тирәләге авылдар халкына ла агыйнә Хакимә әби Котлыгил динага, йомыш менән Сәйит Бабага килгән бөтә кешелә, карты, яше, ир кешеме, катын-кызмы, барыһы ла уларга һугылыр булган. Ел әйләһенә тауык сүпләһә лә бөтмәс эш дип тормаган ул. Юлаусымы, мусафирмы, самауры һәр сак өстәлдә, күңеле асык булган. Шуга ла уның рухына багышланган Курбан гаете, өләсәем дугалары дип аталган байрам менән янәш барды. Курбан вәгазеннән һоң Хакимә инәйнең кәңәшләрен күңелләрендә йөрөткән. Хәзер инде үзләре өләсәй булган инәйдәрнең сыгышынан башланды был байрам. Өләсәйем Гөлнурым, бик яратам мин һине, бәләкәсем ҡоласым тип һөйләһен мине. Өләсәйем көндә иртән һөйөп кенә ята, яйлап кына минең менән сәй эсергә ярата. Өләсәйләр, оҙон-оҙаҡ йәшәһен, йылы һүҙҙәр, йәлләмәйек, беләйек без ҡәҙерләрен. Сәйит Баба халкы минең уйлауымса башкалардан нисектер айырылып тора. Бына аҡһаҡалдар килеп утырған, апайҙар килеп утырған, йөҙҙәрегеҙҙә ниндәйҙер нур бар. Әлбиттә, уның сәбәптәренең береһе ошо һеҙҙең йөҙҙәрҙәге нурҙың, әлбиттә, бына ошондай инәйҙәр һәм шул инәйҙәр биргән рух, улар ҡалдырған рухтыр тип уйлайым. Бына өләсәй, әле өләсәйемде хәтерләп ултырам үҙемдең, шулай уҡ бик дини әбей ине ул. Бына беҙ үҫкән ваҡыттарҙа дин бит инде ул тиклем һанға һуғылмаған ваҡыт ине. Шунан һуң дин тотҡандарҙан, боронғоса уҡый белгәндәрҙән нисектер көлөп ҡарау тигән нәмә булғандыр. Шулай да мына беҙҙең ғаиләлә йәшерен генә күңелдә, йәшертен генә булһа ла, шул Ҡөрьән тәғлимәтенә ниндәйҙер хөрмәт булғандыр инде. Күңелдә шул өләсәй һәм өлкәндәргә булған рух, йолаларға булған хөрмәт барыбер һаҡланған күңелдә. Бына шу өләсәй һабаҡтары,
Өлкәндәрҙең, беҙҙең ата-бабаларҙың һабаҡтары барыбер ғүмер буйы беҙҙе оҙатып килә икән ул. Һәм ошо ҡартая, өлкәнәйә барған һайын, барыбер улар күңелгә иҫкә төшә икән ул. Һәм бына шуларҙы хәҙер ейәнсәрҙәр барлыҡҡа килгәс, ейәндәр барлыҡҡа килгәс, әлбиттә, уларға шул һабаҡтарҙы еткерергә теләйһең икән ул. Бына Хәкимә инәй менән Мөхәммәтвәли ағай 8 ҡыҙға ғүмер биргән. Уларҙың берәүһе йәшләй был донъянан китә. Ҡалғандары бөтәһе лә тормош ҡороп, өлгөлө донъя көтә, бала-саға үҫтерә. Уның 24 ейән-ейәнсәрҙәренән 38 бүлә-бүләсәр, 50-нән артыҡ тыуа-тыуасарҙары хәҙер табип, уҡытыусы, эшҡыуар, юрист, журналист, мәҙәниәт эшмәкәрҙәре, төҙөүсе, ашнаҡсы һәм башҡа һөнәр эйәләре булып, Башҡортостан өсөн хеҙмәт итә. Шуныһы иғтибарҙы йәлеп итте. Хәкимә инәй һәм Мөхәммәтвәли олатай Ҡотлогилдиндарҙың ғаиләһе тураһында һөйләшкәндә, Мөхәммәтвәли олатай тураһында берәү ҙә иҫкә төшөрә һалып барманы. Ул 60 йәштә, Хәкимә инәй 93 йәштә донъя ҡуя. Ғаиләлә әсә культы шулай булалыр инде. Был байрам беҙгә изгелеккә, гүзәл әхлаҡ тәрбиә, милләт-ара татыулыҡҡа, күркәм кешелек сифаттарына, илде, телде, милләтте, иманды, ватанды һөйөүгә, ғилемгә, мәғрифәткә әйҙәһен, илаһи нур булып, яҡшы юл күрһәтен. Был залға беҙҙе Хәкимә өләсәйем һәм уның уға булған һөйөү, ихтирам, шулай уның күк ауылыбыҙың аҡ өләсәйҙәре, мәрхүмәләр Кунафина Фатиха, инәй Фазилина Арабиға, Байбулдина Нағимә, Исакова Хайрамал, Сираева Нәғимә, Маликулова Фәғилә, Фазилина Фәғилә, Маликулова Гөлгәширә, Маликулова Гүлйәмал, шулай бүгін олы йәштә булған Зайдуллина Миннәмал, Базуллина Арабиға, Ғарифуллина Маһира, Шарифова Хәфиҙә, апайдар кеүек динле, аҡыллы, күркәм, матур сифаттары менән беҙҙе илһамлыҡ өйрәткән өләсәйҙәргә, мәҙхиә йырларға, уларҙың фатихаһын алып, рәхмәттәрҙе белдерергә йыйылдыҡ. Бөгөн беҙ Хәкимә өләсәйҙең һәм уның һымаҡ башҡа өләсәйҙәрҙең был яҡты донъяла тотҡан роле балаларына үҙенең шәхси өлгөһө менән 8 ҡыҙына 24 йәнә тәрбиә, тормош көтөргә өйрәтеү тураһында һөйләп китмәҫһебеҙ. Өләсәйем заманының уҡымышлы кешеһе, дуҫтары, туғандары менән аралашып йәшәү, үҙенән ҡыҙғанып, һарунланып йәшәмәгә тип өйрәтә торғайны. Өләсәйҙең фанны донъя китеүенә 20 йылдан аша ваҡыт уҙҙы, ә уның ҡәйәфәте, холоҡ-фиғеле, әйткән һүҙҙәре бөгөнгеләй хәтерҙә. Юкә балы, сәскә балы, солоҡло башҡорт балы. Юкә балы, сәскә балы, солоҡло башҡорт балы. Ғафури еренең балы, телгә халыҡ. Ғафури еренең балы, телгә халыҡ. Ҡорбан ғәйете байрамының көнө билдәле булһа ла, кеше үҙе теләгән ваҡытта төрлө уңай менән ҡорбан бағышлап, ҡорбан салдырырға мөмкин. Бала-сағаһы, ата-әсәһенең һаулығына, был донъяларҙан үткән туған-тыумасаһының рухына иң изге ниәттәр менән ҡылына был эш. Бөтә ауылдың рухи тотҡаһы, хатта ҡайһы бер урындарҙа әүлиә булырлыҡ Хәкимә инәйҙең рухына ҡорбанды Ишмырдиндар бағышланы. Беҙ Хәкимә өләсәйемә бағышлап, өләсәйем аҡ инәйҙәргә bağışlayıp kurban salırgan niyetleyindik. Amin inşallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilahe illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratal mustaqim tanzilal azizir rahim. Lutinzira qauman ma unzira wa hum ghafilun. Laqad haqqal qawlu aktharihim la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya lahum mukhmahun. Сәйет баба улының ярты халкы Хәкимә инәй менән Мөхәммәт Вәли олатайның балалары. Фәттаховтар, Касымовтар, Рәхмәтуллиндар уларның турынан-тура варихтары. Ишмырдиндар үҙҙәре лә абруйлы нәҫел. Сәйет баба ауылы башҡорттары ҡоролтайы етәксеһе Закир ағай Ишмырдиндың башланғысында быйыл республикала беренсе булып ауылда йәйләүҙәр йыйыны уҙғарылған. Өләсәйем доғалары байрамы Хәкимә инәйгә ҡорбан бағышлауда уның фекере буйынса тормошҡа атҡарылды. Ошо ғәмәлдәремдең сауабы ғаиләмә күпкә артып ҡайтһын ти ул. Йола ризығы бөтә шартына тура килтереп бүленде. Хәкимә инәй 5 кейәүен өстәл артына теҙеп ултырта. Улар бөтә йолаларҙы атҡарып, килендәрен беҙҙе йыйып, кистәрен ҡунаҡҡа саҡыратырғайны. Шулай итеп тустаҡ, ей тутырта. Элек бит инде араҡы ултыртманылар өҫтәлгә бал менән бөтәбеҙҙе лә һыйлай торғайны. Ҡаҙҙы күп аҫраны. Һуңғы көннәренә тиклем ул ҡаҙ аҫраны. Ҡаҙ аҫрай ҙа, өмә итә. Беҙ килендәр йүгереп ҡаҙ өмәһенә барабыҙ. Ҡорбан өсөн айырым бер йәштәрҙәге, шулай уҡ айырым бер талаптарҙа тәрбиәләнгән һыйыр, дөйә, һарыҡ, кәзә, йә шулай уҡ башҡа айра тояҡлы мал һайлана. Ҡорбан салғанда, шулай уҡ ҡорбан итен тәрбиәләгәндә Әл-Хаш сүрәһенең 36 һәм 37 сүрәләре уҡыла. Ҡорбан өсөн аҫралған мал инәүһеҙ булырға тейеш. Был юлы Сәйет баба ауылында Закир ағай Ишмырдиндарҙың ғаиләһендә шулай булды. Улар Сәйет баба ауылының ағинәйе, ауылдың ырыҫын, ҡотон, бәрәкәтен тотоп торған Хәкимә инәйҙең рухына ҡорбан салдылар. Был салған ҡорбаныбыҙҙың 3-тән 1 өлөшөн өйҙә ҡалдырабыҙ, ҡалғандарын мына килгән ҡунаҡтарға ашатабыҙ, күрше-тирәгә өләшеп бирәбеҙ, ятим әбейҙәргә бирәбеҙ, ауыҙ иткәндәр. Ҡорбандың бер ҡабымы ғына ла бәлә-ҡазаларҙан һаҡлап, гонаһтарҙан ҡотҡара тип әйткәндәр пәйғәмбәрләребеҙ. Уларҙың әйткән тәғлимәттәренә ышанып, беҙ ҡорбан салып, мына өләсәйҙең рухтарын, олатайҙарҙың рухтарын шатландырырға булдыҡ. Был көндә Хәкимә инәйҙең хөрмәтенә яңғыраған һәр һүҙ ауылдың бөтә әсәләренә, өләсәйҙәренә бағышланды. Әсәләрҙең, ҡатын-ҡыҙҙың тормоштағы баһаһын арттырыуға йүнәлтелде улар. Хәкимә инәйҙең йөҙөндә һәр кем үҙ әсәһен таныны. Бәхетле улар. Ул бик уңған, эшһөйәр һәм инсафлы инәй ине. 8 бала үҫтереп, бөтә ауырлыҡтарҙы үҙ елкәһендә кисергән әсәй ул. Бындай инәйҙәр бик кәрәк. Ни өсөн? Сөнки 8 балаһының да, барыһы ла 8 балаһы ла ҡыҙҙар ине. 8 ҡыҙлы Хәкимә тигән даже ҡушаматы ла булды аның. Ләкин иман, дуғалар ярҙамында ул балаларын дөрөҫ тәрбиәләне. Ысын шәхестәр итеп тәрбиәләне. Шуның өсөн был инәй ҙурлауға лайыҡ. Баш йәйеп барыбыҙ да уның алдында. Құш тирәктә, құш яулыҡтары унда инелә. Тик умманы һөйөү хисе йөрәктәрҙә. Аман ҡайтмай әйләнеп тип, аман ҡайтмай әйләнеп тип, елдәр булып ағыш йөрөй тирәктәрҙә. Аман ҡайтмай әйләнеп тип, аман ҡайтмай әйләнеп тип, елдәр булып ағыш йөрөй тирәктәрҙә. Елдәр булып ағыш йөрөй тирәктәрҙә. Бындай саралар туғандарҙы бергә йыя, аралашырға ярҙам итә, өйрәтә һәм һәр кеше өләсәй наҙын тойоп, уның өйрәтеп әйткән кәңәштәренә ҡолаҡ һалып үҫһә,
Безнең илдә насар күренешләр бәлки азрак булыр ине. Бүген бөтә өләсәйләргә дан мәдхия йырлаһак, мәрхүмә булгандарын хөрмәтләп искә алабыз. Һәм авылыбызның ак инәе булган Хәкимә өләсәй истәлегенә узган сараны бөтә булган өләсәйләргә багышлайбыз. Балаларды, яшьтәрне олылар сүзенә колак халырга, динебезгә хөрмәт менән карарга, мәсеткә йөрергә сакырабыз. Олы бауын кешеләре кисергән авырлыктар безнең иңдәргә төшмәһен, улар күргәнде безгә күрергә язмаһын дип теләйбез. Бала күңеленә матурлык, һәйбәт сифаттар әсәй өләсәйдән бирелә, буындан буынга күсә килә. Шулай булгас, минең һезгә теләк янсәрдәрнең күңеленә куйран өне сәсә алһагыз ине. Халкыбызның рухи хазиналарын yetkерһәгез ине, башкорт халык иҗады эсендә үстерһәгез ине һәм юлларыбызны тергезүдә, хаклап калуда булышлык итһәгез ине. Балаларды тәрбиелеу гаилә ыңгаяққа күренә дип атайым. Ата-әсәләр хәзер үзләре эш юклыкка хылтанып кына утырмайдар. Үзләренең гаиләләрендә ничектер мал туарларын, кош корттарын үстереп, акса эшләү юлларын эзләй башлаганнар, һәм табалар. Шуның аркасында инде әзрәк балаларын да киендереп, укытуга, тәрбияләүгә игътибарда әзрәк күтәрә башлаганнар дип уйлыйм. Шуның өчен дә хөкүмәт чыгарган указлар, президент указлары шулай буга ярдәм итер дип уйлыйм. Чөнки әле ташландык балаларның булуы ул бүген генә килеп чыккан мәсьәлә түгел, ул электән килгән мәсьәлә, совет усырыннан күсеп килгән. Чөнки мәсәлән, ул вакытларда бит ирһез яшәгән хатын-кызларды совет власты ничәптер күтәреп чыкты. Аларды нык якланы һәм аларга өстәмә түләүләр булдырып, аерым квартиралар биреп, шуның белән ул яңгыдак әсәләрне күтәреп чыкты. Шуның аркасында ирһез бала табулар күбәйде. Без әлеге Хәкимә өләсәйнең генә аның барлык ошо ыңгаяктарын күрсәтүдә алга куйманык. Без монда милләтне берләштерү, уларны татулаштыру, бер-береңә ярдәм итү, ошо тугандардың менә мәсәлән бергәләшеп тату яшәүләре аша башка үзебезнең милләттәшләргә yetkергә тырыштык. Хәкимә инәйнең 8 кызының 5-әүһе лисән. Улар гаиләләре менән сәхнә түрен тултырып басып тору үзе бер тамаша, горурлык. Уларның барыһын да бергә йыйһаң, авыл урамына ла һыймаһ тинеләр улар тураһында. Ошондай күркәм байрамды узгаруга белеп торам, килеп торам, әсәйем дә, атайым да рухтары менән безнең арала. Безне күзле башлы итеп матур тормышка аяк бастырдылар. Гыйлемгә ынтылырга өйрәттеләр безне. Әдәпле булырга, тәртипле булырга, кешелекле булырга. Һәр вакытта ла күршеләргә карата ихтирамлы, игътибарлы булырга өйрәттеләр. Был тиклем матур дугалары өчен, әйтемнәре өчен без мәңге уларга рәхмәтлебез. Әсәемде бер көн күрмәй торһам, үзгәләнә иде үзәгем. Ерак араларны якын итеп, югырып барып хәлем белә инем. Акъяулыгын халып әсәкәем, тәдрәләге гөлгә һәүһибә. Мине күргән шатлыгынан йөзләренә нурдар ибелә. Балакаем тиеп мине һөеп, күкрәгенә кысып алалар. Һагыштарын һөйләп, мине һөеп, шатлыгынан үзе елмая.
Күңеле тыныслангас намазлыкка батып, укыйны һәр саф намазын. Намаз уку бик нык кирәк дип әйтәйин миңа һәр вакыт. Мең рәхмәт әсәйгә. Тормыш сабактарын бирдең һин. 40 эшем ташлап 40 якка югырып кайттым әсәй бүген мин. Шундай ақ инәй болуына хүйініп отырам ауылымда. Менің язмышымда өлесей шөкір екі өлесейімді де көруге язды. Икеһенең дә ақылы кәңәштәрен, йылы һүҙҙәрен, ҡайнасайҙарын исергә язды. Улар минең йөрәгем, күңелем төбендә һаҡлана һәм һаҡланасаҡ та. Мындай ыстап әсәйем дұғалары кеүек байрамдар булғаны юҡ. Шикелле мин ишкәнем юҡ. Нисек кенә булмаһын, был киләсәктә йолаға әйләнеп китте, һәйбәт булыр ине. Дөнья мәшәкатьләрендә тартқан, дини гамәл 5 намаҙын да ҡалдырмаған Хәкимә инәй. Һәр ҡыҙы Хәкимә инәйҙең бер сағылышы ул. Беҙ тормошта өлгәшкән уңыштар ул әсәйебеҙҙең ҡаҙанышы ти почет билдәһе ордены кавалеры Зәйтүнә апай Шәмситова. Әсәйем уңған колхозсы, хужабикә ине. Ул 5 ваҡыт намаҙҙы ҡалдырманы һәм ураҙаны да ҡалдырманы. Ниндәй эҫе көндәрҙә 40 градуслы эҫелә лә әсәйем белә беҙ бесәнгә яланға китә торғайныҡ. Шул ваҡытта ла ул ураҙаһын ҡалдырманы. Мына бит ул был йәштәргә тәрбиәүи булһын тип әйтәбеҙ бит инде. Бер генә миҫал китереп китәм. Әсәйем колхозға көнөнә 4 мейес икмәк һала торғайны. Складовщик Таһир Хөпетдинов еҙнә эшләй торғайны ул ваҡытта. Ауылда уны оҫта бауырсаҡ бешересе тип тә йөрөттөләр. Туй булһынмы, оло ҡунаҡ саҡырһындармы? Ул әсәйемде саҡыра торғандар ине. Үтә лә уңған кешеләр ине. Минең әсәйемде аҡ әбей, ил инәһе, уңған хужабикә, кәңәшсе, эш һөйөүсән, итәғәтле инәй, өләсәй, ҡарт өләсәй, апай, еңгәй, әбей тип тә атанылар. 28 ноябрь әсәләр көне ине бағарысы, хәҙер 8 декабрь моғайын өләсәйләр көне булыр дип уйлайым инде мен. Ысынлап та был башланғыс республикала, беҙҙең районда ғына түгел, республикала хуплау табыр һәм киләсәктә 8 декабрь өләсәйләр көне дип иғлан ителер дип ышанам. Рәхмәт һеҙгә, Сәйет бабалар, афарин. Ризаетдин Фәхретдинов кешеләрҙе бәхет майданына алып бара торған юлдарҙың иң тураһы гүзәл холоҡ менән яҡшы тәрбиә. Яҡшы тәрбиә күңелде боҙоҡлоҡтан, аҡылды төрлө хөрәфәт һәм шик-шөбһәләрҙән,
тәнде авыру сәбәпләреннән хаклай дип әйтеп калдырган. Холкы яхшы булган мусулман, иманы менән дә иң камил мусулман. Хәкимия инәй балаларына дөньяви тәрбия менән дини тәрбияне тигеп биргән. Әсәйем иртән сак торала, сәгать 5-тән торып, сәгать 5-тән алдынан калмай гысыл кыендыра, келәткә киретеп. Безне йоклатмай. Иртән сак йоклаһаң, балам, бәхет. Аллаһ Тәгалә һезгә бәхет илешкән сакта йоклап калаһыгыз. Торыгыз, дип әйтә торгайны һәр касан. Без торабыз инде, шул торудан торабыз, гысыл кыйнабыз. Шул гадәтемә кергән, әсәемнең өйрәткәне, шул кадәр хәтеремдә калган, әле һаман да әсәемнең өйрәткәннәрен күз алдымда гына. Әсәйем мәрхүмә безне дөреслеккә өйрәтте. Урамда йөргәндә кешенән килтереп һүз һөйләмәгә тине. Өйдән сыгарып һүз һөйләмәгә тине. Һөйләйһегез икән дөреслек белән. Шуның өчен без ошо көнгә тиклем дөреслек менә яшәйбез. Алдашу безнең өчен хас әйбер түгел. Тураһын әйтү. Ну, бәләкәй вакытта хатирәләре минең нык хәтеремдә калган Кул һуаллаһ дугаһын укыт итергәйне миңа. Ничек була ул Кул һуаллаһ? Кистән ятабыз. Ә ул шуны әйтеп китәйин. Гарәпчә язылган Коръәндә һәүһмәк исте. Димәк, әсәем нык зирек булган. Коръән китабы хәзерге Коръән, менә калынлык уның Коръәнле эшләйне. Бисмиллаһ Коръәндә тотмага титергәйне безгә. Әдәп хатын-кызның иң матур сифаты титергәйне. Әдәпле булырга өйрәтте. Хәкимә өләсәйнең рухына багышланган курбан итеннән гаеткә сакырылган кунактар өләсәйнең тугандары авыз итте. Күңел байрамы булды ул. Курбан итенең һәрбер кабымы, һәрбер тешләме дава, тәнгә сихәт, янгә дава бирә. Тыныч тормышта шулай итеп курбан салып, тугандар менән ултырайык, бер-беребезне күрешеп, һөйләшеп, кусаклашып алу үзе бер гомер. Ягъдәле итләрдән авыз итәйек. Киләһе көндәребездә хәерле булсын. Шулай сорашып торайык. Был һуңгы сара булмаһын. Әле безнең өләсәйләребез күп, авылда тере калган өләсәйләр турында ла 3-әвен, 4-әвен утыртып кисәләр оештырайык. Гаит араһында курбан салынган, Коръәндәре кылган, хәерләр бирелгән булһа, был һич шикһез Аллаһ Тәгалә кабул итермен дигән. Менә безнең салган курбаныбыз һич шикһез Аллаһ Тәгалә кабул итәсәк, безне алга идәясәк, яшәртәсәк, бергә яшәрбез Алла бирһә. Иншалла, амин. Президентыбызның указы менән, хөкүмәтебезнең карары менән шәҗәр байрамдары үткәрелә бит. Был байрам ана шул шәҗәр байрамдарында күтәрелгән максатты, бурысты алга тагыла үстереп, куәтләп ебәрүче бер сара. Һәм безнең халкыбызның үз асылына кайтуы тидләтү сараһыдыр дип уйлыйм мин. Чөнки бunda әсәйдәр, өләсәйдәр дугаһы бит. Безнең буын кешеләре гомумән өләсәйдәр, әсәйдәр дугаһы менән тәрбияләнеп үстеләр. Шуңа элегәрәккә буын кешеләре әдәпле, холыклы, барыбер иманлы, садамлылар. Һәм бүгенге яшьләргә бана ошондай байрамдар үткәрү, шул байрамдардан алган фәһемле, әйтәйек, шундай файдалы күренешләрне күреп үтсәләр, минемчә халкыбызның асылына кайтуга бер булышлык итүче сара ул. Гомер кешегә бирелгән иң зур байлык, хазина. Һәм ул кешеләргә уйланып, тырышлык халып дөнья көтәргә бирелә.